Всем здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня мы с вами снова приоткроем страницы истории и расскажу я вам об уникальных людях, о старожилах Момского района. И речь пойдет о Степановой Людмиле Гаврилевне, очень начитанном, уважаемом и добром человеке с клондайком знаний, которая любезно согласилась рассказать нам с вами об истории нашего края. Мин буоллаҕына аҕам Горнайтан төрүттээх. 34 сыллаахха Муомаҕа үлэтин улахан чыстайтан саҕалаабыта. Кыыл чумһэбидисэйинэн онно табанынан сүүрдэ сылдьан оскуоланан суох буоллаҕа дии. Улахан дьоннору уонна оҕолору мунньаннар үөрэтэр эбит стадаҕа. Хаптаһыҥҥа маннык азбуканы суруйар эбит уонна ол хаптаһыннаран быаҕа иилэ сылдьаннар тиһэн бараннар ону сыарҕаннан тиийэ сылдьан дьоннору онно үөрэтэллэр эбит. 34 сыллаах. 34 сыллаах. Онно кини эдэр баҕайы эдэр оҕо онно кини. Онтон туран уон сыл кэргэнэ суох сылдьар сылдьар онтон ийэбин бу суон олохтооҕун Тонус Ньукулай диэн алта оҕолоох ыаллар кыстарын кэргэн ылар, үөрэппит оҕотун кэлин школаҕа дириэктэрдиир буолан Ийэҥ аата ким диэн этэ? Ийэҥ аата? Сивцова Кулина Николаевна үйэтин тухары булгахтар. Эн папам курдук, мама хос булгахтара. Бу манна баар буллаҕа дьоччо кини? Итиннэ олорор ити. Ону туран буолаанан тохтуур. Тутусуларга кини кэлээ таҥара дьиэтэ баар үһү уонна аҕыйах охсуу дьиэ баар үһү. Урут аҕам олорбут дьиэтэ ити ким урут кимнээх Глебовтааҕын эргэ поликлиника таһыгар хап-хара дьиэ баар этэ сиргэ тимирбит улахан дьиэ. Ол дьиэ уруккута аҕабыттар дьиэлэрэ эбит. Оо, таҥара дьиэтэ бу буоллаҕына ол кэмҥэ закрыта үһү. Ол кэмҥэ буоллаҕына аҕам кэллэҕинэ уже закрытай. Таҥара дьиэтин 21-гэ буоллаҕына туохтан дьааҥыттан Шараборин диэн учуутал кэлэр опера уполномоченный үһү. Ол кэлэн таҥара үлэһиттэрин тутар. Ол тутан баран илдьэн истэхтэринэ бэрпиирэй аҕабыт куотан хаалар, хоско биэриккэ тиийэр куотар. Онтон Надежда Васильевна мааматын аҕата Лөчүөк эрэйдээх кыайан куоппат. Ол кудуһүт бииргэ Верхоянскайга тиийэллэр, тиийэн баран оннук расстрелга түбэһэн өлөллөр. Бу Парпилия хата амнистияҕа түбэһэр, тыыннаах хаалан бар. Син сүүрбэҕискэ да тыыннаах дьэ. Таҥара дьиэтин 25-кэ хатыыллар. Аан маҥнай тыынчаҕыс сүүс түрдэһэ тыһылаахы таҥара дьиэтин буола тохтууллар маннык дииллэр. Сурук киирэр үс нэһилиэктэн сөп. Биһиги Засибирскай биһигиттэн наһаа ыраах сылдьарбытыгар, онон биһиэхэ бэйэбитигэр бу хонууга сир ортотугар таҥараҕа сылдьарга удобнай эҥин онон таҥара дьиэтин туттарбытын көҥүллээҥ диэр. Ону көҥүллүүллэр. Ол көҥүллээбитигэр кирдэн сыттаҕа бэрэбинэни кэрдэллэр. Биэһин бииргэ бүтэрэллэр. Ону маастарынан Чурапчы Бахсытыттан Сивцов Алексей кэлэн маастардыыр. Худуоһунньугунан Никонова Яковлев диэн художник Карл Брювов художник ученига. Ой Яковлев уруһуйдаан манна ыытар. Кэлэн заказ иконалары ыытар. Онон буоллаҕына биэһин бииргэ уже бүтэр. Ол бүтэн баран аны икки сыл освети гынар тугу күүтэллэр комиссияны. Куораттан Дьокуускайтан кэлэн. Аа, ону биэһин үскэ дьэ хотон да бэрт пиилэй оһоҕуна тойон бэрт пиилэй кэлэр, Добронравов кэлэр. Оннук үс киһи кэлэннэр освети гыналар. Абый киэнэ бүтэр онно Крест Майер Тыынчаҕа Крест Майер таҥаратын дьиэтэ бүтэр. Уонна Муома киэнэ тэҥҥэ светис буолаллар. Крест Майеры хойут Абый нэһилиэгэр көһөрөллөр хойут. Он киһи даҕайаҕыттан онно биэһүнүскэ буоллаҕына Бессиленай Засверская аҕабыыта өлөр. Ол баайын дуоҕун аҥаарын Муомаҕа оҕолор Средняя Кулакова саамай улаханын Крест Майерга ыыталлар. Онтон сороҕо иконаны чудотворец улахан учуонаты иконатын манна аҕалаллар биһиэхэ Муомаҕа сорох икона баран тахыталлар Крест Майерга. Икки нэһилиэк икки нэһилиэк уһаҕына Элгэс оройуонугар биһи нэһилиэк буоллахпыт. Ону күллэрин биһи. Элгэс оройуона диэн булан. Элгэс Туспа оройуона Муома диэн Муома буолла. нэһилиэгэ. Э, Муома Абыйы нэһилиэгэ. кытта биирбит уонна Дьааҥы бар. Примерно Дьааҥы хас киһи округа. олорбутай олаҕына? Уһаҕына бүтүн Муома үрдүнэн 1800 киһи олорбут. Биэс Син нэһилиэк. элбэхтэр эбитти. Ол аата тарҕанан олордохторо Тарҕанан дьаҕастар. уручишанан. Оҕону улахан чыстай кыыл балыктаах диэн. Улахан чыстайга дьон сахалар олорбуттар. Онно кукуйиннар Хамырыстааданан көһө сылдьан кукуйиннар туспа община. Онтон уйан кырдар буолана бу Победа эбээннэрэ туспа. Онтон дьэллэн киирдэрэ эһэлээх нэһилиэк. Ити хаҕана эти байдылар, үрүҥэйдэр игин диэннэр. Бааллар. Бааллар буллаҕа. Кэлин Церкви Якутии диэн Юрганова кинигэ кэлбитигэр эппиттэр. Таҥара дьиэтигэр буоллаҕына аҕабыт дьиэтэ 1888 сыллаахха тутуллубут. Аҕабыт дьиэтэ Ол иннинэ буола юрталары туппуттар. Туттарга псаломщикка диэн анаан юрталары туппуттар уонна подвал ампаарыгын туппуттар. Ол хап-хара диэбит тыһыынчаҕа 188-ка тутуллубут эбит. Уонна таҥара дьиэтэ сүөкүлэтэ суох эбит. 1898 сыллаах Пантелеймон аҕабыт кэлэн дьэ өстүөкүлэни оҥорор түмүктэргэ. Ол Пантелеймон аҕабыт революция буолуор дылы сүүрбэ бииргэ дылы үлэлиир биһиэхэ. Оҕолоро бары манна төрөөбүттэр, биэс оҕолор, үччэ, кэргэнэ Винокурова Мария диэн. Ол оҕолор биһиэн хаһуруйаллар этэ. Манна хуохтар ким даҕаны да? Ты Санкт-Петербурга главный Хуох хонууга бэйэтигэр ким да хаалбатахтылар. Хаалбатах бары оҕолорун үөрэттэрбит. Ол сиэннэрэ буола билин Санкт-Петербургтан бу биһигини билсэллэр. Уонна бу Муома учууталлара тиийбиттэригэр Санкт-Петербурга представительствоҕа үлэлиир сиэннэрэ. Ол кыыс бар Алва диэн Кондратьева. Кондратьева Алва көрсөн барыларын принимайдыр. Хартыската церковкайынан турар. Принимайдыр Муома учуутал бар уонна именно уонна кинилэргэ анаан экскурсия оҥорор, поддержкалаан Уонна эһэккэм хартыскатын тутаарыҥ диир биһиэхэ. Сахам быкааҕа үлэлээбит сиэннэрэ ол Прибыткина биһиэхэ ол Пантелеймон хартыскатын ыыппыта уонна биһиги ол киниэхэ ол кыыс көрдөөбүтүгэр ыыппыппыт. Копиятын дии. Ол кини дьэ туох арыйар Таҥара дьиэтигэр наһаа тымныы буолла. Ол иһин дьиэтигэр приходской школа арыйар. Үс киһи үөрэнэр онно. Это хас сыллаахха? 1898 сыллаахха. О Сергий Якутии баар. Ол киһи арыйда диэн уонна уонна өстүөкүлэни аҕалбыт диэн уонна туох диэн өстүөкүлэ түмүктэр баар буолбуттар оҕолорго школа аһыллыбыт диэн уонна туох диэн 100 штука кинигэ баар буолбут эҥин азбука эҥин баар буолбут. Ол саҕана наар атынан табаннан сырыттахтара дьэ Нар чугас. сиринэн ону хайдах айаннаабыттара буолла сэрии хаҕана ол. Ол биэс оҕотун тиэйэн хата сэриинньинэ барбыт ол киһи тыыннаах хаалбыт ата атын таҥара үлэһиттэр бары түбэспиттэр. Отобу хонуу бэйэтигэр хас киһи олорбута булду ити революция хаҕана? Переменна. Бөһүөлэк иһигэр вообще туоҕа дьиҥ аҕыйах киһи олорбут сөп. Таҥара үлэһиттэр олорбуттар уонна биирдиилээн ыал бар, зажиточнай ыал бар. Уонна чисто бэйэ урочищанна. Бас билэр үрэхтэригэр, күөллэригэр. Дьиҥ маннык күөл бэлээн бөһүөлэк диэн суох. Дьэ туох Момский район 31-гэ тэриллибитигэр дьэ бөһүөлэк баар буолар. Биэс сиринэн, биэс нэһилиэк. Ону хадыы бөһүөлэк диэн суох. Оскуола да диэн суох, медпункт да диэн суох. Киһи барыта бэйэтэ бас билэр күөлүгэр балыктаан. Оччо миски балаас олох хойут кэллэҕэ дьимэннэ. 31-гэ ону хадыы бары бас билэр ситэригэр олорбуттар нэһилиэктэринэн. Оны ити туох диэн хоруйбуттар дии ити биһиги эһэбит Байды Дьөгүөс Слепцов Слепцов диэн да? Аха, төрүччүтэ диэн сир. Муома сэбиэтин бастакы баһылыга кини буллаҕына Төрүччүтүн хайдах Так, блин, этиэм. Егор Николаевич Слепцов Байды Дьөгүөр 1969 сыллаахха төрөөбүт диэн. Дьөгүөр диэтиҥ да? Аха. Кэргэнэ Ксения диэн, Ксения Ивановна 1970 сыллааҕа төрүөх эбит. Муома сэбиэтин бастакы баһылыга диэн суруйбуттар ити кинигэҕэ. Ити ким кинигэтинэн барда? Ити бу кинигэннэ. Мүчүрүм кин кинигэтин. Онто киниттэн мин эһэм төрүүр буолла Спиридон Егорович Слепцов. Бу видер. Оҕо ойуун Спирден. Аха. Сөп. Иккис уол Василий Федорович Лебе биир кэргэн биир кэргэнэ Байды Дьөгүөр кыыһа Өлөөнө Удаҕан бу бииргэ төрөөбүтэ Оҕо Спирден Слепцов ойуун. Олорҕонда? Оҕо Спирден. Оҕо Спирден. Аха, тобу кэллэ дии Спиридон Егорович Слепцов. Аха, бу манна биэс эрэ диэн суруйбуппун. Кинигэҕэ оннук киирбит. Андрей? Мария, оҕотуктар ити Мария Васильевна. Оҕотуктарда. Диэбит аха. Сөп. Ити мин папам тугун кытта сверкалаһан суруйбутум ити эбии. Юрий диэн Варвара 1901 ити старостина. Оҕос бир диэн бу 1900 сыллаахха төрүүр биһиги эһэбит. Онтон Өлөксөй 1907 сыллаах. Онтон Андрей диэн 1913. Мин ол лэмээлэрэ. Байда Дьөгүөр аҕата баар дии, Егор Николаевич Слепцов ити Байда Дьөгүөр 1969 сыллаах төрүөх диэтибитти кэргэн Аксинья диэн сеп. Кини аҕата буолла Уус Ньукулай эбит. Николай Алексеевич Второй диэн. Николай диэн. Николай Алексеевич Второй диэн һэ. Тыһыынчаҕа сүүс биир сыллаах төрүөх кини. Ойоҕо Мелания ити кэллэ. Итиэн кэпсээбиккин. Улахан чистейтен төрүттэ. Бу кинилэр оҕолоро буоллаҕына Егор Байды Дьөгүөр, Анна ити Аха. Михаил Уус Мэхээлэлэ Кэттэ Уус диэн, Кэтириис Жукова Дунялаах тохтара, Елена сыл бөлөөнө диэн дуу. Модьу эмээхсинэ Хабаровда Кия Алексеевна. Марфа тыһынчаҕа 177 Кэрээкин Петр Ивановичтаах бу Кэрээкина Мария Ивановналаах диэн. Өлөксөөндүрэ бу бирдии эмээхсинин ийэтэ диэбит. Тимофей оҕонньор эмээхсинэ. Эти мин папам тугун кытта сибэккалаһаммын подробно хоруйдум аха. Сөп, онтон буллаҕына бу Уус Ньукулай Алексеевич ити иккис диэн кини буоллаҕына бу ыйыластан төрүүр Алексей Шкулёттан Карачаан Карачаан Слепцов. Тыынчаҕа сүүс сыллаах. Таҥара дьиэтэ тутулла дэлик Ааһа, ойоҕо ойоҕо барбаара дии. Бу балар төрөөбүттэрин кэнниттэн дьэ таҥара дьиэтэ оччо тутуллар буолта. Биир бииргэ тутуллар. Аа, олох хойут эбит. Бу ол иннинээҕи дьоннор эбит. Сибирскэйгэ сүрэхтэммит дьоннор кинигэлэриттэн билбиттэр. Аха. Ото Юра бу кэнникелери хоруйбут. Малания, хаста Малания, Будёна быскыыһа Малания ол. Альбина Афанасьевна мамата буолла. Библиотекарь. Аны бу кини бу Алексей Шкулев буоллаҕына Сартанай диэнтэн төрүүр. Өссө былыргы бардыбыт. Тыынча 662 сыллаах төрүүр. Аха. Бу буолла оҕолоро тураах диэн эбит Емельян Шкулев 1990 сыллаах. Доҕордон диэн Яков Слепцов 1993. Алексей Шкулев ити бу кэллэ. Бу байдыга бара бу. Аха бу байдыттан ылбытым. Аха Андрей Шкулев тыһынчаҕа сүүс аҕыс. Папам кэнигэр сөп түбэһэр барыта. Сөп түбэһэр. Аха. Онтон буоллаҕына сабарта харата диэн олох былыргыта ити кэллэ. Дьэ бу чуйдук уттайаабыт кини. Сабарта харата. Арааһата бу сабарта харата уже вообще Зашиверскайга бардыбыт быһылаах. Тыһынча хэттэ үс сүүрбэ биир сыллаах төрүө. Зашиверскай биһүнүскэ сабыллар таҥара. Тыһынча 800 биһүнүскэ сабыллар. Уонна туох бар докумена барыта бу сохранить буолбут. Биһүнүскэ Зашиверск. Это Оруунан иккис Михаил өлөр. Оччо манна көһөрөн аҕаллахтара дьэ документацияларын. Документацияларын бу сыантырга киллэрэллэр. Абыйга, абый сыантыр буолар, эргэ суу сыантыра. Абыйга барар, онтон абыйың сэбиэскэй буолбутар архивка туттарар. Тыһынча алта сүүс отут тоҕуска. Нуучча казахстан строк туталлар, онтон тыһынча сэттэ сүүскэ таҥара дьиэтин туталлар. Слепцовтар буккуйбутун дии, олорор этэ. Слепцов көрүн. Слепцов? Бу-бу. Муома үллээбит тоҕон сылах. Ким диэний аата? Слепцов Александр Федорович. Александр Федорович. Аҕата Сипсин. Бу турар дии, Василевский. Итиннэ тыһынча сэттэ сүүс отут биэс сыллаахха Отец Алексей диэн ананан кэлбит Москва коменданын оҕотугар. Кини ыччаттара 110 сылга бу манна Халымаҕа хоту оройуоннарыгар уонна Саха сирин илин оройуоннарыгар Слепцов фамилияны тарҕаппыттар. Вот самый кэнники кини династиятыттан Булгурий Слепцов баар Манна баҕа репрессияҕа түбэһиннэрэллэр Халымаҕа үлэлиир, Нижний Халымаҕа үлэлиир даҕаны ити кырачаан оҕо улаатан баран акушерка фельдшер буолар, сүүһүнэн киһини быыһыыр оленеводтары үтүөлээх үлэһит буолар. Здоровье харыстыылар. Бу айанньыт баар дии бу кораблик ойуулаах. Ити саарычы Белинскин англичанины кытта Колымскай экспедиция кэлэн Сибирскэйгэ кэлэн хоноллор. Онтон Врангель бар дии Колымская экспедиция. Ити Колымская экспедиция Матюшкин кэлэр. Онно суохта. Матюшкин. Бар эбит. Матюшкин Пушкин лицейдеата бар. Кини буолан адмирал буолар кырдьан баран. Саамай сүрэхтиир, ярмарканы тэрийэр. Административный центр этэ. Сугуланнай диэбит онно этэ. Онтон кини административное значениета куоппутун кэннэ, уурайбытын кэннэ биһиги туспа таҥара дьиэлээх буолбут. 805 сылтан ыла. Онтон Зашиверскай кэлин үйэтитэн бу бар. Уус Алдан Суоттутугар суорун омоллоон туппута бу. Туттарбыта уонна Новосибирскай куоракка эргэ храма бэйэтин академик Окладников көһөрөн барбыта. Ону киристээннэр бу паломниктар, таҥараһыттар, көннөрү да дьоннор бу Зашиверскай турбут куорат куорат турбут сиригэр куруук сылдьаллар. Мам Слепцовтарын төрчүлэрэ бу. Оо, Егор Слепцов буоллаҕына кинини хайыыр. Киниэхэ ат уларсар айанныырыгар хаалмаҕа диэри сылгыннан элбэх сылгыны уларсар буолуохтара. Ону уонна махтанан расписка биэрэр. Кини миэхэ бу айанныырбар биэрбит бобуоскутун подводун сыанатын биһиктэн ылбата босхо диэн. Ол расписката билигин биһиги музейбитигэр хараллаһытар. Матюшканы подпиһа иннэ барда. Онтон буолу бу манна биир шедевр бар Ярославскай музейыгар билигин ремоҥҥа сытар маҥнайгы казактар ох айаннаан кэлбит знамялара Зашиверскай таҥаратын дьиэтигэр турбутун Абыйга туруорбуттара. Онтон Дьокуускайга 31 сыллаах илдьэ барбыттар. Дьокуускай музейыгар билигин реставрация Көрүүгүт. Ол туппуттарыгар дьэ архив баар буолар. Тыынча үс тонну архив, Зашиверскай архива. Онно бу үс нэһилиэк дьон онно дьэ сүрэхтэммит докумена юкагирдэр эҥиннэр халымалар халыма кытта киирэр манна. Киирбит аҕабыт дьыалата бу архив улахана. Хорошо, что сохранили. Долбихан үскэ сабылынна Зашиверскай көрүҥэ түгэн Зашиверскай хаптылар. Бүттэ. Аҕабыт өллө. Икки Михаил бар. Ол Матюшкиннааҕы көрсүбүт Михаил эрдэ өлбүтэ. Бу буолана кини сиэнэ Михаил Григорьевич Белничка өлөр ыалдьан, ол өлбүтүгэр икки аҥыы үллэрэн биһэллэр. Уонна аҕыйах киһи бар ол буолана. Сибирскэйгэ киирдэ аҕыйах. Эти дьон үксэ ыалдьан өллөхтөрө дьол оспа туран дии. Ол гынан баран били туох буолар Били түүлээҕиҥин туттар бүтэҥинэ барыта сыантыр сугуланный дом диэн. Бир хайаҥҥа көһөрөллөр. Ону суолтатын сүтэрэр административный сыантыры. Административный суолтатын сүтэрэр, ол иһин буолана туох бар документы Верхоянскайга көһөрөллөр. Кинээстэриҥин барытын. Онтон олоро салайаллар. Оттон бу нэһилиэктэргэ дьэ бу байдылаах саҥа кинээстэр баар буолаллар. Голоба улуус Элгэскэ олорор. Оттон дьиҥ улахаммыт Верхояҥҥа олорор, Элгэскэ буолар. Репсоптар хара Митрайыҥа олорор иҥиритэҕэй Элгэс диэки көрөбүт нар. Абыйдар киэннэрин абыйдар культурно бу үс оройуон киэнин Халыма, Верхоянский округка киирэр. Верхоянскай, Халыма, Муомаҥ киэнин барытын архивка туттарбыттар. Революционина. Соломов аҕата грамотнай үһү. Эһэтэ Семсов Николай маматынан Ол киһи барытын ыһылла сылдьар үһү кини кэллэҕинэ. 1914-кэ. Ону барытын тигэн, хайаан бэрэдэктээн архивка бэлэмниир. Ону сөҕөллөр хайдах уҥуома киэнэ абый киэнэ бэрэдэктээҕэй диэн. Ол грамотнай киһи кэлэн Грамотнай киһи кэлэн бэрэдэктээн биэрдэҕэй. Бэрэдэктиир. Суруксутунан олорон. Уонна бу онно Ровновой Иванова Надежда туун кытта бу сэнэ эһэтин Ефимов Лечевы кытта иккиэн тэҥҥэ өлөллөр. Расстрелка. Төрүттээхтэр диэн таҥараабыттар диэн. Репрессиялаан кэбиһэллэр. Оҕолорун эмиэ өлөрүм диэн кэлбитин ол дьоннор күрэппиттэр этэ. Бу сымыйаны барытын өлөрүм диэн. Таҥара дьиэтин кытта хаста балаҕан баар үһү. Охсуу диэн этэбин. Ол аҕабыттар оҕолорбут хап-хара дьиэлэрэ онно баар этэ. Баар үһү. Уонна таҥара дьиэтэ баар үһү. Уонна барыта балаҕаннар үһү. Онтон хойут Сэһэн Баҕа диэн учуонай киһи кинигэтин иһэ Уоман уруйбута. Ол киһи сэрииндигэр кэлэн барытын уруйбут этэ. Уонна Дальстройга буолана хас бөһүөлэк баар Дальстрой биэрэ быдыр бин Семинарка диэн ааттаабыттара кэнники. Хас дьиэ баарын, маҕаһыын баарын барытын суруйбут. Баар этэн хайлахтар бааллар этэ. Кинилэр набережнэ кэрдэллэр. Санаторий таһыгар. Ити вышкаанынан бардаххына Дальстрой бөһүөлэгэ. Сибиинньэни тутаннар свинарка диэн ааттаабыттар. Диэн Дальстрой кэннэ туох бэлиэ туруктаах стеланы. Таҥара дьиэтэ чөчүөм да тэҥин баар эбит санаторий таһыгар. Дайынан турар эбит, Алисарекка колокол. Үлэҕэ бардахтарына ону охсон олор эбит дьоннор. Ити колоколы ханна тимирдибиттэр? Ачаллааҥҥа дуу тиисиэҥҥэ? Улахана буолан ачаллаан соҕуруу өттүгэр һэ. Ото кырата буола бэттэх почта таһыгар. Нэрэ? Аһаан баран суолбут стройунан барда. Ойуур иһинэн биэрэк устун үгүс дьиэ складтар бааллар. Хаптаһын, бабакка складтар, ылтаһын кырыыһалаах охсуу дьиэлэр эргиччи туруору хаптаһын алҕаайыылаах лааҕыр эҥин баар тойон тэйэ оҕус бензин склада дарстройдар үлэһиттэрэ аан бастаан 30 аҕыска кэлбиттэр. 80 киһи көр. Балтараа сыл иһигэр отучча дьиэни туттулар бу. Көрдүҥ? Сылгылаахтар, көлөлөөхтөр үлэһит элбэҕэ, ас-таҥас арыгы да элбэх күн ахсын билиҥҥи икки трактор иккилии сүүс ыарҕаннан таҕыстаһалар, наар тутумаһан. Кини хонууттан биэһэн километрдээх сиргэ база туталлар. Хайвахтар базалара. Хонууттан өрө соболооххо тиэрдэн бэрэбинэ бөҕөнү ат көлөнөн ааһаллар. Даристро дэннэр самолет кэлэр күн аайы көрдүм. Мас хайытар туохтаахтар. Мас хайытар тутуу баар уонна Россия баар. 31 сыллаахха артыаллар диэн буолбуттарыгар суон тииккэ маҥнайгы артыалга кини Кыһыл Сардаҥа диэн адьар-хабах диэн баар диэти кумахсыы суолугар. Итиннэ кини хайаан уһаттэрэ 15-тээх кыргыттар эҥин бары артыалга киирбиттэр. Гаврил Миронович диэн Мөрүөн оҕонньор буолуонна туох эбит, биригэдьиир эбит ол кыһыл артыалга. Онтон 32 сылга уже ТОС буолар бары. Артыаллар бүттүлэр. ТОС табаарыстыба диэн. Ол табаарыстыбалар Түрдон сылга дылы оннук буккуллан-буккуллан чоһоччу үчүгэй тэрээһинэ суохтук артыаллар үлэлииллэр. Ким да чааһынай сүөһүтүн холбуон баҕарбат. Дьарҕалаахтары даже мөхпүттэр этэ тоҕо бачча эрдэ холбоһо оҕустуга сүөһүгүтүн диэн. Онтон дьэ түрдоҥҥо дьэ холкуостааһын буолла. Сөп? Дьин хойут эбит. Дьэ, наконец-то. Онтон сэрии буолар. Онтон биэн алтаһы улахан бүдэҥ сүтүү буолар. Төбүрэхтэр билэһиэ көһөрө көһөрөллөр. Сололоохтору бүдэҥ сүтэ бүдэҥ. Эти туох биричиинэттэн оннук гыннылар? Это политика, Хрущев. Оччотооҕу политика. Маннык удобнай буолуо диэн. Ол соболоох киэнэ наһаа ыарыылаахтык барар. Холбоһуктааһыҥҥа сүөһүнүгүн аанньа биэрбэтэх дьоннору дөлбү ити баркылымыайаҥҥа репрессияҕа ыытаннар саҥа былааһы сөбүлээбэт курдук саҥардылар диэн. Аны күс көҥүллээ баар дии баһакаантыба. Корякин Илья. Корякин Илья диэн киһини буоллаҕына тохтообуттар. Кини төһө да кинээс уола буолар добрай эбит сөп. Төһө эмэ маннык хотонтон араарыыны уонна ликбиэһиҥи саҕалаабыттар соболоохтор. Ону буолана ким эрэ үҥсэн туох кэлэр Юмак диэн опера полномоченный кэлэр. Киирэн баран киирэн баран бэстилиэтинэн ытыалыыр балаҕан иһин. Тоҕо бу куһаҕаннык үлэлиигиний? Эн манна холбоһуктааҕыны тоҕо баччааҥҥа дылы маннык аҕыйах сүөһү холбонноҥун диир уонна Хиндик буолаххына диир мин бэйэбин да дьаһанабын диэбит тахсан бэйэтин өлүнэн бүтэр Хиндик уродугар баар череп метеоролог Ону истэн бараннар хаһан саха дьоно кии киһини өлөрбүтүн көрбүттэр. Бу саҥа былаас диэн наһаанырга эбит. Киһини маннык сыыллар Куттаннахтара дии. Бууса бытаарбыт холбоһуктааһын. Ориентир дьоҥҥо нэһиилэ холкуоспут. Онон ыараханнык барбыт. Холкуостааһын политиката. Онтон сэрии кэмигэр? Сэрии кэмигэр хайдах? Сэрии кэмигэр бу манна хайдах бажабайда тутуохтаан олорбуттар? Куобах абыраабыт. Куобах, куобах. Куобах буолана бу муомана иһигэр дэлэй. Куобах быраабыт аччыктааһыҥҥа. Оттон сюсайдары бэт дьиибэтик быыһаммыттар. Куобах суох буола таас хайа иһиргэ. Арай баржаны кытта гуманитарнай бурдук кэлбит сөп. Ол бурдугу кытта Дьабыраскы диэн урут Муомаҕа буолар этэ. Лена Ильина эҥэринтигэр манна Ону буоллаҕына ол Дьабыраскыны бултааннар оҕо чаамык курдук эмис үһү, онон амтана үчүгэй үһү. Ото чаамык. Таба, чубуку барыта запрещенно. Хайыга баран биир Ол сэрииһэҕин. Ол дьабыраскынан диэн долгунча кэпсиир. Тыыл үлэһиттэрэ ынырык үлэ буллаҕа дии түүннэри күнүстэри. Барыта норма. Аны туран сайдыылар өйдөөхтөр дуо? Үүтүҥүн көҥүллээбэттэр. Норманы толороору, Сталин норматын толороору. Нэһилиэнньэҕэ үүтү биэрбэттэр. Аччыктааҕын ынырык. Норма диэн төһө эбитий ол хаҕаны? Ол хаҕаны биир ыйдаҕа сэрии хаҕана биир киилэ бурдук. Биир киилэ бурдук. 5 грамм. Чэй. Хос киһи тиийэҕин. Биир ыйга. Аҥардас биир нэһилиэктэн отучча киһини хайыга ыыппыттар. Онуоха биир дьахтар кэлбит уонна чааһынай табатын өлөрбүтүгэр эмиэ хайыга быраҕан диэбиттэр. Ылбыт да табатын өлөрөн биспит уонна чэ оҕолорбун саатар тото аһыыларын көрөн баран хайыга барыам диэбит. Уонна оҕолорун аһатан баран чэ кэлэн ылыҥ диэбит. Ону хайыга илдьибиттэр. Онтон чэ Магадан суотутугар ыыппыттар. Чыыстайдары бараларын отучча киһини. Кыра да буруйга ким эрэ үлэтигэр хойутуур, ким эрэ бэйэтин аны чубукуну сиир, көҥүллэммэт чубукуну, ким эрэ чааһынай табатын сиир. Ол репрессияҕа барбыт дьоннортон аҕыйах көһүтэн. Ол сэрии сылдара ааспытын кэнниттэн онтон биоһоно сылдар хаҕаланнылар дии. Итиннэ дьэ онно Оттон, конечно, олох тупсар буола. Пароход сылдьар. Пароход өссө эрдэ кэлэр бу Дальстройдар аҕана. Дальстройдар баар буолан астара таҥастара дэлэйэр. Сэрии буолбутугар аччыктыыллар. Сэрии кэнниттэн Дьэ ол пароходунан ас-таҥас син биир кэлэр. Контор диэн тэрилтэ үчүгэйдик хайыыр. Харчы хоту оройуоннартан билэр-көстөр үчүгэй снабжениелаах оройуон этим. Диэн туруга үчүгэй. Олох тупсар сэрии. Тура тура борохуот кэлэр буолан. Аны аны тура сопхуостар тэриллэннэр просто табаан 36 тыһыынчаҕа тиийэр. Сопхуостараан бастаан хаһан тэриллэллэр ол колхозка 61-ге. 61-ге. Онтон искра 75-ке тус 76-га дула эмиэ туспа барар. Онтон саамай бүтүүтүгэр оройуон үрдүнэн 36 тыһыынча табаламмыттарын кэннэ пристройкаҕа ыһыллан хаалла. Туох да хаалбат. Чэ, баһыыба, наһаа элбэх информацияны биллим, көрдүм, иһиттим. Онто Хата инникитин бу аныгы бар буолар. Аха, инникитин онно бу таһаарыам, э?